В эфире Радио России Дагестан. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу юлдашар! Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Чи программайрихъ квевай Махачкъалада 105,6, Дербентда 104,9, Хасавюртда 101 FM-да яб акализ жеда. Микрофондихъ редактор Наира Рамазанова гала, режиссёрдин пультдихъ Зайнаб Вагьабова. Эхиримжи хабарар гузва чна. Чна гьеле хабар гайивал, Дагъустандин гьукуматдин председатель Абдулпатах Амирханов и йикъара Дербентда хьана. Ина премьер-министрди цӀийи детсад ачухунин мярекатда иштиракна. 60 аялдиз чка авай и дарамат Демография милли проектдин сергьятра аваз эцигна. Детсад эцигиз 2020 лагьай йисуз башламишна. Ина 26 касди кӀвалахзава. Абурукай 11 кас педагогический образование авайбур я. Дорогие дети, дорогие родители, педагоги, хочется поздравить вас с таким событием, в котором, наверное, и городская администрация, и республиканская власть, ну, в основном строители, приложили максимум усилий, чтобы сделать такой красивый, тёплый, уютный дом для наших детей. Я хочу, чтобы эти дети получили здесь навыки для дальнейшей жизни, учёбы. И вот рядом я видел здесь школа, чтобы эти дети, уже подготовленные, через, там, 5-7 лет пошли в эту школу. Абдулпатах Амирханова гьакӀни 2025 лагьай йисал къведалди и девирда Дербент комплексдаказ вилик тухудай серенжемрин план кьилиз акъудунин месэлайрихъ талукь совещание кьиле тухвана. Совещаниедал къейд авурвал, 2022 лагьай йис патал ва пландик квай 23 ва 24 лагьай йисар патал федеральный бюджетдик серенжемрин пландик квай пуд объектдиз такьатар чара ийида. И объектрин тӀварар ва чара ийидай такьатрин кьадар чна агъадихъ къалурзава. Къайтагъ — Дербент водоводдин эцигунар 1 миллиардни 106 миллион манат. Шурдере водоводдин эцигунар 701 миллионни 200 агъзур манат. 904 ученикдиз чка авай общеобразовательный организациядин эцигунар 682 миллионни 400 агъзур манат. И объектар вири винидихъ чна къейд авурвал, 2025 лагьай йисалди акьалтӀарун лазим я. Россиядин здравоохранениядин министр Михаил Мурашкоди эпидемиядин рекъемрай профилактический прививкаяр авунин цӀийи милли календарь тестикьарунин гьакъиндай приказдал къул чӀугунва. Талукь документ 2021 лагьай йисан 20 лагьай декабрдиз официальный интернет-порталдиз акъатнава. 12 йисалай 17 йисал къведалди жаванри чпин хушуналди вакцинация авунни и документдик кутунва. Прививка авун патал я дидедин, я бубадин патай заявление лазим къвезва. Вакцина кьве паюникай ибарат я, яни рапар арада 21 югъ аваз кьве сеферда ягъун герек къвезва. Азардин вилик пад кьун паталди тир и серенжем аялрин диде-бубайрин ва я абурун векилри, гьакӀни жаванди вичи адан 15 йисалай виниз ятӀа гуьгьуьллудаказ разивал гуналди кьилиз акъудда. Россиядин оборонадин министерстводи Каспийскда Каспийский флотилиядин женгерин гимияр патал ругуд причал эцигна куьтягьнава. Каспийскда гимияр акъвазардай ва абуруз къуллугъ ийидай инфраструктура ва причаларни галай лепейрикай хуьдай кьантӀарар эцигунин кӀвалах давам жезва. 3 километрдин яргъивал авай кефердин ва кьибледин кьве кьантӀарди 700 агъзур квадратный метрдин къенепатан гавань лепейрикай ва зирзибилрикай хуьда, кефердин кьантӀар эцигна куьтягьнава, кьибледин кьантӀардин кӀвалахар давамарзава. Каспийскда Александр Невский хайидалай инихъ 800 йис тамам хьуниз талукьарнавай конференция кьиле фена. Мярекат тешкилайди Дагъустан Республикадин милли политикадин ва динрин крарин рекьяй министерстводин куьмекни галаз Урус православный килисадин Махачкъаладин епархия я. Конференцияда государстводин властдин органрин, общественный ва динрин организацийрин, илимдин обществодин векилри иштиракна. Конференциядин сергьятра Александр Невскийдин инсанвилин, зурба военачальниквилин, философдин, государстводин деятелвилин, политикадин, Русьдин хашпара диндин къиметлувилер ва монголрин татаррикай адан битаввал хвейи касдин алакьунрикай докладар авуна. Конференция аялрин яратмишдай коллективрин концертдин нумрайри мадни гурлу авуна. Медицинадин страхованидин чарасуз полис гила рекъемрин жуьреда жеда. Аял хьайила ва я Россиядин гражданство къачурла, рекъемрин полис са чар-цӀарни галачиз гьазурда. Къейдзавайвал, полисдин цӀийи жуьре 2022 лагьай йисуз пайда жеда. ИкӀ, медицинадин рекьяй куьмек герек хьайила, жув вуж ятӀа чирзавай документ, яни паспорт къалурун бес жеда. Идакай Россиядин Федерациядин здравоохранениядин министр Михаил Мурашкоди малумарна. Адан фикирдалди, рекъемрин полис кардик кутуникди медицинадин идарайриз физвайбурун кар фад-фад ва къулайдаказ туькӀуьрда. Им сад са цӀийивал я. 2022 лагьай йисалай уьлкведин агьалийривай чарчин полис герек амачирди яз гьисабайтӀа жеда, лагьана министрди. ОМС-дин полис арадал гъун патал госқуллугърин порталдин куьмекдалди электронный къайдада арза кхьиз жедай мумкинвал ава. Россиядин Федерациядин гьукуматди кьве йисан къене Дагъустандиз рекьер эцигуниз 262 миллион манат пул ахъайда. Ихьтин тапшуругъдал уьлкведин премьер-министр Михаил Мишустина къул чӀугунва. ИкӀ, документдал асаслу яз 2022-23 лагьай йисара республикадиз 381 миллион манат пул гуда. И пулунин такьатар рекьер вилик тухунай гьукуматдин программадин сергьятра аваз гуда. Абур регионрин муниципалитетрин ва чкадин рекьер ремонт авуниз ахъайда. Къейд ийин, вири и мурадриз Россиядин Федерациядин гьукуматди 100 миллиард манат пулдин такьатар ахъайнава, ибур регионриз пайда. И йикъара Дагъустандиз COVID-19 азардиз акси Спутник Лайт вакцинадин 26400 доза мадни хканва. Алай вахтунда ам республикадин садакай масадак акатдай азаррин центрдай лазим тир вири истемишунрал амал авуналди, махсус рефрижераторра аваз ва контейнерар ишлемишуналди республикадин шегьерринни районрин азардиз акси рапар язавай пунктариз агакьарзава. Эхиримжи делилралди республикада COVID-19 азардиз акси яз Спутник Лайт вакцина янавайбурун кьадар 119 агъзурдалай алатнава. Малум тирвал, и раб са сеферда язава. Спутник Лайт вакцина яна са шумуд югъ алатайла, адакай малумат рапар янавайбурун федеральный сад тир регистрда гьатзава. Ам ягъайдазни QR-код гузва. РикӀел хкин, Спутник Лайт вакцинадикай COVID-19 азардиз акси раб кьвед лагьай сеферда язавайбуру ва азарлу хьана зур йис алатнавай ксари менфят къачузва. Духтурри къейдзавайвал, и раб язавайбуру чеб хъсандиз гьиссзава, иллаки чӀехи яшара авайбур патал. Духтурри къейдзавайвал, и раб ягъайбуру чеб хъсандиз гьиссзава, иллаки чӀехи яшара авайбур патал. Махачкъаладин кьилин майдандал и йикъара цӀийи 2022 лагьай йисан шад мярекатар башламиш жезва. 25 лагьай декабрди цӀийи йисан ёлка шад гьаларай ачухда. Инал гьакӀни вакцинация авурбурун арада тухвай супер къугъунар гъалиб хьайибуруз наградаяр гуда. РикӀел хкин, кьилин приз автомобиль я. Идалайни гъейри, 25 лагьай декабрдилай 2 лагьай январдалди Махачкъаладин аялрин искусствойрин школайрин яратмишдай коллективрин ва аялрин филармониядин артистрин иштираквал аваз цӀийи йисан открыткаяр тӀвар алаз фестивалар кьиле тухуда. 25 ва 26 лагьай декабрдин йикъара Суварин фабрика компанияди аялар патал махарик квай персонажарни галаз цӀийи йисан бал тешкилда. 25 лагьай декабрдилай 2 лагьай январдалди Магадинни Патядин кьилел атай цӀийи йисан агьвалатар тӀвар алаз Дагъустандин сад лагьай мюзикл къалурда. Виридалайни чӀехи савкьват 28 лагьай декабрдилай 2 лагьай январдалди давам жедай дронрин шоу жеда. 30 лагьай декабрдиз цӀийи йисан вилик Махачкъаладин куьчейра Аяз Бубадин живедин руш авай каретадин сейр ийида. 31 лагьай декабрдиз дронрин цӀийи йисан шоу, Россиядин Федерациядин Президент Владимир Путинан халкьдихъ элкъвена тебрикар ва цӀийи йисан фейерверк жеда. Дербент райондин администрациядин спортдин, туризмдин, жегьилрин сиясатдин ва культурадин крарин рекьяй управлениеди Чуду фест 2021 тӀвар алаз конкурс-фестиваль кьиле тухвана. Им кулинариядин, мадни дуьз лагьайтӀа, адетдин къайдадин афарар гьазурунин рекьяй мярекат тир. Адан метлебни тарихдихъ, медениятдихъ, адетрихъни къайдайрихъ, халкьарин яшайишдихъ, суварихъ, искусстводихъ ва районрин агьалийрин гъилин сеняткарвилерихъ галаз танишарун тир. Малум тирвал, афарар дагъустанвийрин милли тӀуьнрикай сад, абур гьазурзавай затӀарни бул я: регъвей як, хъчар, куьлуь авунвай картуфар, буран, мукаш. Конкурсда Мамедкъала посёлокдай, Берекейдай, Рубасдай ва ЛукӀарикай атанвай дишегьлийри иштиракна. Абуру афарар гьазурунин рекьяй чпин устадвал къалурна. Абур тӀямлубур хьунин сирер ачухна: якни картуфар, хъчар, буран, мукаш ва неси туна ацӀурнавай афарар чранвай. Фестиваль са гьафтеда давам жеда. Спорт. Кьурагьа генерал Муьгьуьдин Къагьриманован экуь къаматдиз бахшна волейболда адет хьанвай турнир кьиле фена. Ам Кьурагьдин кьвед лагьай нумрадин юкьван школадин, Россиядин Федерациядин МВД-дин Кьурагь районда авай отделдин, спортшколадин ва хуьруьн ветеранрин командайри иштиракна. Кьурагьрин кьвед лагьай нумрадин юкьван школадин команда сад лагьай чкадиз лайихлу хьана. Кьвед ва пуд лагьай чкаяр талукь тирвал Кьурагьрин хуьруьн ветеранрин ва спортшколадин, кьуд лагьай чкани МВД-дин Кьурагь районда авай отделдин командайри кьуна. Вири командаяр медалриз, грамотайриз ва пишкешриз, сад лагьай чка кьур команда кубокдиз лайихлу хьана. Виридалайни хъсандиз къугъвайбуруз турнирдин тешкилатчийри алукӀдай спортформа гана. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.